तो हेलो गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल बेसिंग टी चैनल। तो बेसिंग टी फैमिली किरण पंता बच्ची नीलम थे फिरना हेलो से ने करबिंग लोंग पन नंगनम नि थांगलों रंगली तुबिन बेन गलां रंगली नंगनम नि थांगलों बांग फुंदो जिनु ब्लॉग्स रंगली जितु बेकन तमे रंगली kumbatong ne ek pindat lo nasi ning duk me pikalam lo kayak le karbi anglong pun galang li lo frank nang jabang pun lo lang li long sun kwan bang edu tame lang li biduk pi galang li hin lo nasi le tum nilim ning duk pi lo lang li kwan ne ha speduk lahai logar same lang li bori pi galang li akam klaim long anta la se karbi ang long kudan keduan dalang lilong se follow don lo la se induk galam lo komat bang puro ne karbi lo ne bang jat ne ek icon ta me youtube icon ek video lo la se karbi dum same un pen litum hai kecil dun chat kenang sur alam lo hai kuman ne long same like subscriber ong lo udah hai ke narden dan wek lo tapi litum hai keceri ke kenang so hai litum long frank long bang uji se litum hai ke un pen ceri dun chat ke meji se alang li ko anon ne la youtube pen same itu man frank ke merang japon bom lo litum karbing long gitu anu same alang li dong se follow don lo alang li blogger hin same 100k 1 lakh subscribers me playing lo nasi asoi kon uson pendong ne bang hek der lo nasi asli der lo nasi uson tung pendong hek der lo ne nasi likar bitum same unan pen ge ceri dun chena ar bilone bang jatong hek bider na nasi hek bang fu same nan man ge asoi kon ge pitu ये समय पचिन चला नसे इतुम कभी selang dorat doa na pan समय पची पिलो पिन्नी के आरवाई तक जांग लो यार से हकलो दाम दे मसला के हाई जिन ब्लॉग अलांग li kon ne dak tu thai youtube long thai long log lo nase milita ninduk pig lo alang li long lo ka kai kit समय ni ta follow dun ver lo lang dun ver lo kai kit समय setelah alang li kon ne dak man ni lang dun kai kira lang dun ver lo ne thai long lo kan ninduk pig lang ni kan समय sekar video na tum la ber kelang समय ber subscribe tha tum se an se apang kam chero rabi kan समय kam je समय subscribe dan tha sekar video so on darat ne chero ni tholo punya video bang ban chol nan tum wan pi